Good morning. Nan zate nan tho ṭha hna maw? Tuzing devotion ah thazaang la ṭin hna usih tiah Jeremiah 30 le a hme 17 chung hi ka van i thimmi a si. Maw Bawipa Pathian, na ṭhawnnak a nganmi le samhmi na ban in van le vawlei hi na ser hna. Nangmah caah a si kho lomi thil zeihmanh a um lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pathian caah a si kho lomi thil zeihmanh a um lo tiin nihin zing ah Pathian bia in thazaang la ṭi hna usih. Minung tampi nih an chim i kan chim tawn cio vemi cu thawngṭha chimtu zong nih kan chim tawn vemi cu cun cathiang chung zongah hmunli hmunnga hmun tampi ah kan relmi cu Pathian ca a si kho lomi thil zeihmanh a um lo. Pathian nih tuah khawh lomi thil zeihmanh a ngei lo. Macun zeitindah kan hmuh ṭhan ti si ahcun Luka thawngṭha dal khat caang 30 le caang caang sarih ahcun zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh a um lo tiah vanmi nih Mary sinah an chim. Matthai 19 26 ah Jesuh Khrih nih zeitindah a ti ve hna ti si ahcun hihi hi minung caah cun a si kho lo sihmanhsehlaw Pathian caah cun zeizong vialte hi a si kho ko tiah a leh hna ti kha kan hmuh. Nihin ni ah hin nifatin te kan nunnak ah hin bia kan i hal atu bantukin cathiang thazaang kan pek kan i pakhat le pakhat kan i peknak ah cathiang kan relnak ah hi cathiang kan van rel tikah bia kan i hal tawnmi tampi cu zeidah a si ti si ahcun ya Bawipa ca a har tukmi thil a um lo tiah nan ti ṭung. Bawipa nih tuah khawh lomi thil zeihmanh a ngei lo. Zeizong vialte hi Bawipa nih a tuah khawh ko tiah nan kan ti ṭung. A si ne a si ahcun ka chungkhur khar ca thla ka camnak a sau tuk cang. Sihmanhsehlaw nihin ni tiang Bawipa sinin zeihmanh lehnak ka hmuh khawh ṭung lo. Ka fanu ka fapa a damnak ding caah ka fanu ka fapa nih zu le sa an i phiat i thianghlim tein an nun khawh nakhnga ding caah thla ka cam lengmang ṭung. Ziah Bawipa kutcak Bawipa ṭhawnnak kan nih chungkhur khar cungah a langh ṭung lo. Bawipa nih tuah khawh lomi a ngei lo nan ti lo maw? Ziah Bawipa sinah kan hal ko ṭung. Kan nih chungkhur khar ahcun Bawipa kutcak dah ngai nihin ni tiang kan ton lo ti hi biahalnak hi a um ṭheo lengmang. A hlei in mino tete hna nunnak ah hi biahalnak hi a tam khun. Maka dal ruk caang nga in caang ruknak ah Jesuh Khrih nih zeitindah a ti ti si ahcun khika ah khan khuaruahhar zeihmanh a tuah kho lo. A zawmi tlawmte lawng an cungah a kut a chuan i a damter hna. Zumhnak an ngeih lo caah a khuaruah a har ngaingai ti kha Cathiang chungah kan hmuhmi a si. Jesuh Khrih cu vawlei a rak tlon len lioah hmunkip ka kip ah a um a kal i mithi zong mithi he zong an i tong i mithi zong nunnak ah a thawhter hna. A thu a man cangmi Lazaruh zong nithum nili chung phum a si cang natein Bawipa nih thlan chung cun a chuah ko. Cu lawng maw si hlah a zawmi tam tuk an dam, mithinghmui tam tuk an dam. Cutluk cun khuaruahhar in Bawipa nih a ṭhawnnak Jesuh Khrih nih vawlei a tlonlen lioah a langhter ko natein a chuahnak khua a simi ahcun a va kal i an zumh lo caah a ti a ti khuaruahhar a si. Jesuh Khrih kha an zumh lo caah a khuaruahhar tuk. Khuaruahharnak tampi a tuah kho lo. Mizaw zong kha tlawmte lawng a damh tiah a ti. Le cucaah nihin ni ah hi biahalnak vialte van lehnak ding caah a pakhatnak ah ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih kan zumh lo tikah Bawipa Jesuh Khrih a ṭhawnnak hi kan nunnak ah kan tingco kho lo ee ti hi a si. Ka zumh ko tiah kan ti men ko la. Ka zumh caah cun pei Bawipa sinah thla ka cam le atu tiang a ka leh lo cu a ṭhawnnak ka nunnak ah ka teh lo cu tiah kan ti men ko lai. Sihmanhsehlaw a fiang tukmi cu zeidah a si ti si ahcun na nun ka nunnak ah Bawipa hi thinlung dihlak tein hi zawtnak chung hin Bawipa nih a ka damter khawh ko. Hi thil ṭhalo chung hin Bawipa nih a ka luatter khawh ko. Hi thil ṭhalo tuahnak chung hin Jesuh Khrih nih a kan bawmh a si si ahcun kan luat khawh ko timi zumhnak tling a fekmi zumhnak awṭawmnak pakhat hmanh um lo tein zumhnak thinlung kan nunnak kan rak ngeih lo ca tu ah hin Bawipa hi na nun ka nun a cangmi thil cungah hin khuaruahhar in a cawlcangh khawh lonak a si ti hi hika hin van chim ka duh a pakhatnak ah. Hebrew dal khat caang ruknak ah cun zeitindah a ti ti si ahcun zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo ee tiah a ti. Cucaah cun zumhnak kan nunnak ah zumhnak a tlingmi kan neih lo a si si ahcun Bawipa hi kan tonmi thil cung han a cawlcang kho hrimhrim lo. Kan tonmi thil ah Bawipa hi cawlcang seh ti kan duh a si si ahcun thinlung dihlak in awṭawmnak zeihmanh um loin Bawipa kha kan zumh i Bawipa kut i kan chanh tikah khan khuaruahhar in Bawipa ṭhawnnak hi a lang zungzal ko timi hi tuzing caan ah thazaang pek kan duhmi hna a si. A pahnihnak ah thazaang pek kan duhmi hna cu zeizong vialte tuah khotu Pathian a si ko na tein zei ruangah dah na cung ka cungah Bawipa kut cak a cawl lo ti si si ahcun kan i tinhmi a ṭhat lo caah a si. Jeim 4:3 chungah cun nan hal tikah nan hmu kho lo, zeicahtiah nan i tinhmi kha a ṭha lo. Nanmah nuamhnak ca lawng i hman awkah khan thil cu nan hal. Kanmah nuamhnak ca, kanmah ca i a ṭhami ṭhathnemnak a ngeimi lawngah khan Bawipa sinah khan thla kan cam i kan hal tawn caah hin khatlei kan chim cun kan thinlung a dik lo. Kan duhmi thil khi kanmah uanthlarnak sawsawh, kanmah min ṭhatnak min hngalnak ding caah kanmah thil tuahmi a tlamtling le hlawhtlinnak ah midang nih zeiti an va si zongah a poi i chiah lomi thinlung. Khi thinlung a ṭha lomi le ruahnak in Bawipa sinah khan nan hal caah khan nan thlacamnak nan aunak aw Bawipa zeizong vialte thil ti khotu Pathian na cung i a ṭhawnnak ai langh lonak kha a si tiah a ti. Cucaah cun nihin ni ah kan i tinhmi a ṭhat lo chung paoh cu Bawipa hmai ah zeitluk i rawl kan ulh zongah zeitluk i thla kan cam zongah Bawipa ṭhawnnak na cung ka cungah a cawl lai lo. Cucaah cun Bawipa ṭhawnnak kan cungah cawl seh ti kan duh si ahcun kan thinlung hi i dap hna usih. Hallelujah. Kan khur ka ruahnak hi i dap hna usih law hi thinlung put le hi ruahnak le hi kai tinhmi hi Bawipa nih a duhmi si maw? Bawipa nih a lawmhmi a si maw ti i kan nunnak ah Bawipa nih a lawmhmi a si ko ti a pian ko si si ahcun khuaruahhar in Bawipa ṭhawnnak ai phuang hrimhrim lai. Bawipa nih a lawmh lomi kan i tinhmi a ṭha lomi a si ahcun zeitluk i kan thlacam zongah Bawipa ṭhawnnak in na nun kan nunnak ah ai phuang la lo timi kha a pahnihnak ah van chim ka duh. A pathumnak i chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun zeizong vialte thil a tuah khotu Pathian nih nihin ni tiang na thlacamnak ka thlacamnak a leh rih lo cu zei ruangah dah a si a tlinter rih lo cu zei ruangah dah a si Bawipa ṭhawnnak na nun ka nunnak ah kan co khawh lo cu zei ruangah dah a si ti si ahcun Bawipa nih nun cawnter an kan duh caah a si. Hallelujah! Bawipa nih nun cawnter an kan duh caah a si. Ngaihthiamnak nun cawnnak cawn te hna hi a fawi hrimhrim lo. Lung a kan fahtertu, a kan ngaihchiattertu, mitthli an kan luantertu, thisen a kan chuahtu minung cung i ngaihthiamnak nun neih timi hi a har ngaingai. Asina belte in Bawipa nih cu ngaihthiamnak nun cu an kan cawnter. Cu an kan cawnternak cu a ngaingai te ti ahcun kan thinlung a dam i kan nun a damnak ding caah khan a herh bikmi a si caah hin cu nun an kan cawnter tikah hin Bawipa ṭhawnnak na nun ka nun hi kan teh colh lonak hi a si tawn. A caan ahcun lungsaunak nun an kan cawnter, toidornak nun an kan cawnter. Lungsaunak nun le toidornak nun cawn hi a har maw ti cun a har taktak a fawi lo. Ka ruah har a si. Ka lung a sau cang la, toidor nun ka cawng cang la tiah kan ti na tein thinhannak rumro khi a chuak tawn. Buaibainak nak khi a hlei in a chuak khun. Asina belte in Bawipa nih na thlacam ka thlacam a tlinter khawh nak hnga ding caah cun cu thil hna hi na nun kan nunnak ah lungsaunak nun hna kha rak cawn a herh i toidornak nun hna kha rak cawn a herh i a fawi maw ti cun a fawi hrimhrim lo na tein cu nun an kan cawnter mi nih cun zeidah a chuahter ti si cun kan chungkhar ah thlennak nganpi a chuahter. Kan hawikom lakah thlennak nganpi a chuahter. Hallelujah. Kan rianṭuannak ah thlennak nganpi a chuahter le cu thlennak nih cun cu nun kan cawnnak, ngaihthiamnak nun kan cawnnak nih, toidornak nun kan cawnnak nih, lungsaunak nun kan cawnnak nih cun Bawipa Pathian he khan a tonter tawn hna. Cucaah cun. Nihin ah Jeremiah 29:11 nih zeitindah a ti ti si ahcun na ca nan ca i ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh tiah Bawipa nih a ti. Cucu vanchiatnak si loin thluachuahnak a si tiah a ti i Bawipa a ṭhawnnak, a lianhngannak zeizong vialte a tuah khotu na ca ka caah hin Bawipa nih leh awkah a ṭhawnnak tehter awkah hin a harmi pakhat hmanh Bawipa caah a um lo. Sina belte in cu nun vialte kan tonmi, cu nun vialte chungin Bawipa nih an kan hruaimi hi lungsau tein Bawipa hmai i kan kun peng ko i kan i tinhmi a ṭhat i zumhnak ṭhawng le fek in Bawipa kan i tlaih peng ko a si si ahcun Bawipa nih an kan tinhpiakmi khuaruahhar thluachuahnak a ummi a si ko. Bawipa nih kan ca hrang hin a ṭhami lawnglawng te an kan hngalhpiakmi chungah an kan hruai ko. Bawipa sinah cu tinhmi ṭha te he Pathian sinah nun cawnternak nun he karhlang in Bawipa ṭhawnnak na nun ka nun ah tuzarh chung zongah siseh a ra laimi caan zongah tep ve ko hna usih ti hi tuzing devotion ah kan sawm duhmi hna si. Kai lawm tuk. Bawipa nih nan zate thluachuahnak an pe ko hna seh.